Witajcie już w niedzielę. Co, ja się wybieram do kościoła z Zosią. Widzicie, ona tutaj trochę... O, widzicie? Coś tu jest spadło na oczka. O, nie lubi czapki, wiecie? O. Ja się wybieram z Zosią do kościoła. Trochę wieje, nie wiem, czy będzie mnie słychać. Tak, z telefonu, dlatego że mam aplikację ściągniętą na telefon. Po prostu u nas w kościele zrobili takie coś, że trzeba mieć aplikację ściągniętą z NHS-u i trzeba mieć 2 szczepienia zrobione, inaczej nie wpuszczą do kościoła, nie? Ja mam taką aplikację, bo potrzeba, dlatego idę, nie? I co? No i co, idziemy do kościoła, co prawda już jest troszkę późno, ale tu mamy bliziutko. 3 minuty drogi i już jesteśmy w kościele. Mam nadzieję, że mnie słychać, bo trochę wieje. Tak, zaraz jeszcze. I wiecie co, dzieci nie idą z tego względu, że po prostu mogliby iść, tylko że u nas w kościele jakby cały czas się siedzi, wiecie? Mnie po prostu samej tyłek boi od siedzenia, bo non stop się siedzi. Na kazaniu to wiadomo, że się siedzi, ale na czym? Na Ewangelii, na podniesieniu, na baranku Boży ciągle się siedzi i wiecie, i to dla nich to jest długo, bo wiecie, w kościele u nas w Polsce to wiadomo, że się wstaje, się klęczy, się siedzi i to jest po prostu jakieś troszeczkę takie urozmaicenie. Natomiast tutaj jest ciągle jeszcze taka monotonia, nie? I dlatego... A przy okazji wam też pokażę, jak to mniej więcej wygląda w kościele. Oczywiście nie będę nagrywać mszy. A co jeszcze? A więc myślę, że zastanawiałam się nad tym, czy w ogóle myślę, żeby wiecie co? U nas, ja też słucham rano mszy w kościele. Ksiądz ma takie perfekcyjne, księża mają takie perfekcyjne, to są ojcowie franciszkanie, ale mają perfekcyjne takie kazania, że postanowiłam, że to musi iść w eter i chyba będę pokazywać wam, jakie są kazania. Okej, ja już jestem tutaj przy kościele, jak widzicie, jestem przy kościele. Okej, otwieram, może wam tak pokażę. Otwieramy drzwi. Almighty and merciful God, graciously keep from us all adversity, so that, unhindered in mind and body for life, we may pursue in freedom and heart the faith of the Lord, for our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in unity of the Holy Spirit, one God ever and ever. Amen. Już jesteśmy po mszy, tylko maskę ściągnę. Okej. Już jesteśmy po mszy. Hej. Idziemy do domu. Wiecie co, ja tam... wiecie, że tak powiem, że ja wiem, że każdy... nie wiem...
każdy kościół, każdy w Anglii, czy każde państwo ma swoje reguły. Ja tego nie polemizuję i nie będę polemizować nad tym, czy tak powinno być, czy nie. To jest ogólnie też założone, czy całkiem muszę się siedzieć, czy nie, tak jak u nas w Polsce. Czy ludzie mają mieć maseczki, czy nie. Tutaj też widzicie, mieli ludzie maseczki, ale tak jest i koniec i się tego nie zmieni. Tylko tak, nie można tego kwestionować, czy to jest źle, czy to jest dobrze. Tak jest i koniec i tak ma być. Tak, jak ja już wspomniałam, ja mam dzisiaj tam dzisiaj wam dam, może tak trząsę, ale mam po prostu telefon na wózku. I co? A ja wam dzisiaj dam te kazanie. Dzisiaj puszczę, że co niedzielę będę wam puszczać te kazania. Dlatego, że one są po prostu fantastyczne. I myślę, że ja wiem, może się wam może spodobać, może nie spodobać. Możecie oglądać lub nie, możecie słuchać lub nie, ale myślę, że te kazania są godne, żeby je przynajmniej posłuchać, nie? I tak, dzisiaj też jest Bonfire Night. Ja wam to później bardziej opowiem. Chodzi o rocznicę parlamentu, który był bodajże obalony. I dzisiaj będą po prostu puszczać fajerwerki. My na to idziemy. Nie wiem, jak długo będziemy, ponieważ Marysia i Stasia są wrażliwi. Jeżeli coś będzie bardzo głośno, oni po prostu zatykają uszy, mogą się bać. Ale spróbujemy. Pójdziemy, może coś nagramy. Zobaczymy, jak to będzie. I co? I do zobaczenia. Jeszcze porozmawiamy później. Jak widzicie, mam telefon całkiem rozładowany, bo chcę wam przeczytać o tym parlamencie, bo sama nie wiem, a nie będę tu zgrywać kogoś, kto wie, ale chętnie się dowiemy. Nie? Marysia, dowiemy się, co to jest ten parlament, że dzisiaj będzie jak? Bonfire Night, będą strzelać? Głośno! Bardzo. No, i będziemy szli na fire? Na fajerwerki. Nie trzęść, Marysiu, nie skacz, kochanie, na łóżku. Tak! No. Ale no, trochę na myśli podładuje mi się telefon, nie mogę go teraz włączyć. O, czekaj, 1%. Wow, to już coś. Idziemy do przodu. Ciki, ale chyba jeszcze nam się nie uda włączyć go. Może coś działa? O, jest. Okej, tokiem. Mamy to. Mamy. Czy jeszcze, oczywiście to jest mój stary. Mi się popsuł, ale został naprawiony. A to mój. Tak. Teraz ty na nim oglądasz. Tak, bajki. Łączy nam się trochę włączy i zaraz poszukamy o tym parlamencie dzisiejszym. Tak. No i zobaczymy, co o tym on pisze. To jest mój ciciuś. Okidoki. A to jest mój ciciuś. Tak, twój dzieciuś, który cię bije serduszko u dzieciusia. Pokażcie. O, jest. Powiedzcie. O, hop, jest serduszko. Widać serduszko? Okej, ja to poszukam i zaraz sobie przeczytamy. Tak, pieci i pa. To tak, jak widzicie, to było 5 listopada, natomiast myślę, że w niedzielę 7 listopada jest ten pokaz, bo po prostu ludzie mają wolne i dlatego po prostu ten pokaz jest w niedzielę. Pokazuję wam tutaj dlatego, że ja nie mogłam włączyć telefonu, jak widzieliście, że po prostu Samsung mi kompletnie padł, nie wiem dlaczego, może nie wiem, czy coś z baterią, z baterią jest ok, ale mi się wydaje, że czy po prostu jest problem, w sumie nie wiem, a może jest z baterią, że jest problem, że nie mogę po prostu naładować, albo jest problem z ładowarką, że coś nie kontaktuje. I dlatego nagrywam to na Huawei, żebyście mieli podgląd właśnie na to, co znalazłam, na tą historię, którą wam miałam przeczytać, ale summa summarum zobaczymy ją
na telefonie. Okej, wy przeczytajcie, bo ta szła w miarę pomału, żebyśmy w sumie też będę czytać, żebyśmy mogli przeczytać to. Okej, no to zaczynamy. Kurczaczka cię. Kurczaczko. No, zaraz kurczaczka dostanie. Dobra, mam nadzieję, że udało wam się przeczytać historię, którą obchodzili właśnie 5 listopada, tę A ja rocznicę. chcę kurczaczka. Tak, teraz dostaniesz kurczeczkę. I co? Tak, ja idę właśnie kontynuować obiad, ponieważ jak byłyśmy z Zosią w kościele, tata, tak? Tata jest patrzy.
Nie, tata nie jest w pracy. Ale tata nastawił na rosół, obrał ziemniaki, wstawił kurczaczka do piekarnika. Piekarnika. Tak? I co? Ja lubię tylko ja lubię idzie popić fotki. I co jeszcze? Trzeba się zdrowo odżywiać. I to oficjać. Warzywa trzeba jeść. Nie mów, tak Nie? głośno. A, dobrze, to warzywa, marchewkę. I mewkę trzeba jeść. I fotę. Pić dużo wody. Pić dużo wody. Jak byliśmy i mewki dużo. I wody dużo. I fotki dużo. Po świętynę. A kolejnie. No, kolejnie słodyczy, nie? Chodzicie nie. Bo się psują ząbki, tak? Popsują soki. A I trzeba iść do pana dentysty. tak pana sztinci. Jak Stasiu był, tak? Do pana dentysty i leczy ładnie ząbki. I leci fajnie pompki. Tak, Stasiu był bardzo dzielny, był u pana dentysty, wyleczył wszystkie zęby bez znieczulenia. Wszystkie zęby, wszystkie te 3 zęby, które miał po prostu do leczenia. Wyleczył za jednym razem. Także okej. Staś krzyczy, my idziemy robić obiad. I tak. Okej, no i co? Do zobaczenia później. Fajnie się nie. Idziemy robić te pałeczki, które Andrzej wsadził do piekarnika. Tak, tatuś? Tak. I co? I będziemy je... Patrz jak moja lisa kitka. No, masz liczną kitkę. To co? Do zobaczenia. Pa. Później. Później. Wychodzimy. Kropek. Wychodzi... A, to tak zawsze. Jak my wychodzimy, to zawsze Kropek szczeka. Dobra, my wychodzimy. Idziemy zobaczyć na te fajerwerki. I zobaczymy, jak to tam dalej będzie. Wychodzę z domu, jeszcze się musiałam wrócić, bo czapki sobie nie wzięłam. A jest chłodno. Widzicie? O, nie wiem, czy widzicie, ale to już mają okna poozdabiane. Także praktycznie to już święta, wiecie? Praktycznie to już święta, trochę wieje. Ale mam nadzieję, że nam nic nie będzie. Tak? Co? Cieszyliśmy ciebie. Proszę? Powoli. Dobra, idziemy, zobaczymy na miejscu. Mama. No, jeszcze trochę. Chyba z tyłu za nami idą. To jest takie pole, przejdziemy do takiego pola. I widzicie, że jeszcze jest jasno, ale to już jest ciemno, nie, Marysiu? Już jest ciemno. Idziemy pokaz. Tak, idziemy na pokaz. Widać się cieniu. Proszę? Widać się cieniu. No w cieniu, bo już ciemno, tylko świecą takie lampy. Tylko kłaszcza jest foko. Gwiazda jest, tam wysoko jest gwiazda. Jedna gwiazda świeci. Akurat. O nie, jest tam druga. Tam daleko jest tam druga. Tam tańczyć. Proszę? Co, szczerze myślałam, że my tylko z taką małą idziemy, ale tu dużo większość... Tam idą. Zmarłeś w rączki? Tak. No to dobra, to chodź. Założymy rękawiczki. Proszę? Mama ma teraz No. kałyczki. Okej, z tyłu idą za nami ludzie. Z Kałyczki. tyłu idą. My idziemy. Poczekaj, kochanie, bo jeszcze rękawiczki założymy Stasiowi. Chodź, Stasiu, założyć rękawiczki, chodź.
Chodź, syneczko. Idziemy, zobaczymy. Tylko nie wiem, którędy, kto tutaj, czy z boku, z prawej jakoś strony, bo to chyba tam, gdzie ludzie teraz idą, nie? Chodź, syneczku. Chodź, kochanie. A tam dziela. No, tam strzelają. Nie wiem, czy widać? Chyba widać. Tak, tam strzelają. Chodźcie, idziemy. Chodźcie, idziemy, nasi. O, jest trochę aut. Chodźcie, idziemy. O, jest trochę aut, zobaczcie. Przepraszam, że tak trzęsę. Chodźcie, chodźcie. Szybko, szybko, szybko. Przechodzimy, bo auta jadą. Korek się zrobił. Mama. Dość sporo tych aut. Mama. Tak. Lable. Będzie zimno. Co? Zimno będzie. Nie, mama też ma rękawiczki, wiesz? Zaraz założę. Zaraz założę i tam. Tam ludzie za daleko poszli. Już są zrobione. Ludzie poszli za daleko i... Ludzie za blisko poszli, je? Chwilę was położyć. Muszę was na chwilę położyć, bo muszę rękawiczki ubrać. Shout it out to your wave. 5,
zapalają. Nie, jakie zapalę. Okay, guys, we got 1 minute, less than 1 minute before Minuta. everybody to join in. I pan, Countdown from 10 to 0 so they can hear on the hill over there and get these fireworks going for you. Are we all ready, guys? co? Any minute now, we're going to get the nod to start the countdown. As soon as you see these lights go off on the Chciałem pitch, we're going to be minutkę. starting the countdown. Oh, we're turning the lights off at 10, are we? So when we start Zaraz the światło. countdown, the lights are going to go on. Marysia, stać zaraz So as soon światło. as we get the nod, Zgaszą światła. we're going to start the countdown. No, zgaszam Będzie światło. ciemno. The nod, No. guys, here we Ciemno go. będzie. Uszy i teraz będziemy... 3, 2, Tam. Patrz. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Here we go, guys. Let's try on display this year. No, będą strzelać. O. Nawet No, jutro. Dzisiaj za późno, tu strzelajmy, oglądaj. Nie? Marysia. Nie strzelają, nie? Nie, jeszcze troszkę. Cisza, cisza.
podziękować Wam za obejrzenie tego filmu. Ja wiem, że może być trochę długi, natomiast kazanie Wam puszczę w tygodniu. Dzięki, trzymajcie się. Dziękujemy za obejrzenie filmu, tak? Przesyłamy buziaki. I co? Zapraszamy za oglądanie z nami fajerwerków, nie?